E ta bon, mi hermano. E ta bon, mi sister. B'a hasi bo máksimo esfuerso, tòg? E ta bon, stòp di piki pieu. Kisas bo tin ku pèrmití tempu inspirá bo pa perfekshoná e resultado di awe. Laga lòs! E ta bon. No kere ku bo ta perfekto. Trahando nos ta yega na perfekshon. Es mas, lo bo hasi fout, bon ta skap'é. Pero stòp di piki pieu. Bon ta kere ku kisas bo ta demasiado strèng ku bo mes? Rilèks! Mas ku bo máksimo eksfuerso, bo no por hasi. Kisas bo tin ku laga lòs poko i pone bo konfiansa mas den Señor. El a bisa, Tur ku ta kansá i kargá, bin serka mi, i ami lo duna boso sosiegu. Tuma mi yugo riba boso skouder i siña di mi, pasobra mi ta mansu i humilde, i boso lo haña sosiegu. Pasobra mi yugo ta suave i mi karga ta lihé. Mi ta bolbe bisa bo, Rilèks! Mas ku bo máksimo eksfuerso bo no por hasi. Bo sa? Mi ke bisa bo manera apòstel Pablo a skibi den un di su kartanan bíbliko, Keda semper kontentu den Señor. Mi ta ripití, keda kontentu.